Дуьххьара Умар-Хьажин истори хезна, чӀогӀа действительно, чӀогӀа цецваьллера со. ХӀара фуранаш яьссаш, действительно, хала болх бу хӀара. ХӀара болх беш Хьажис ахча гулдина хилера кхо. И ахча цхьана миска стагана дӀаделла кхо. Юха шозлагӀа раз ахча гулдина, шозлагӀа раз гулдина ахча цхьана миска стагана, бусалба стагана дӀаделла кхо. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду. Хьан-хьан дийр долуш хӀума дац, хьаьнга-хьаьнга далур долуш хӀума дац. Юха кхозлагӀа раз хӀара ван гӀертачу а хезна, Дела, умрате вахийта ницкъ кхача там бара со, дагадеана чӀогӀа хӀара цига вахийта лиира суна. Иштта цхьацца бахьанаш лелийна, Дала гӀо дина тхуна, хӀинца вай умрате вахуьйтуш ву, сентября воьдуш ву. 3 сентября. 3 сентября вуй? Да, да, 3 сентября. Именно вай лайк, репост, комментарий тилла болу нах, цаьрга вистхила лаьа суна, хӀара эш вуьйцуш ву шуна, ас вуьйцуш вац. Цара Умар-Хьажа вай лайк шу ма йохкий, вай анкети чу алсам адам долу, адам алсам адам дац, торговля жима хьалайолу вай. ТӀаккха Эдилстрой дечку дукха мел юхку, дукха нахана гӀо долу вай. Дела реза хуьлда шуна, вежарий. ТӀаккха хӀинца суна ала со хӀун ду аьлча, хӀинца хӀокху Джабраил ма аллала, хӀокху Джабраилса, Дела, иштта Джабраил, иштта карахь долу сом дӀа а ца, иштта дӀа а даьлла хӀума, иштта дӀа а ца дара аьлча, ца Ӏаш, бусулба стагана и бусулба стаг циге ваха а лууш, хӀокхара, короче, сайн дин чу хьуна бан дийцахь со воккха вина а ца волу со. ХӀунда аьлча таханлерчу дийнахь дуьйна, Дела, Джабраил, дӀа ца аьлча со юха шара иштта хьаьжцӀа ваха хьожур вара аьлча, хӀан-хӀа, хьо хӀокху шара Дала мукъалахь, оха цхьа бахьана а хӀоттийна, хьо Ӏумрате вохуьйтур ву аьлла. ХӀокху Джабраилс, короче, бахьана вешийла а дина, таханлерчу дийнахь дуьйна, оцу сийлахь йолчу Макки чу. ТӀаккха хьаьжцӀа вахана аьлча, нахана моьтту хьаьжцӀа аьлла. ХьаьжцӀа хӀун меттиг ю шуна аьлча, тӀе а вахана доӀа дича, Дала доӀан жоп луш меттиг ю шуна иза, Дела волчу Ӏошалла вуьйцуш волу меттиг ю шуна иза бахьана. ТӀаккха хӀо массарна и лайк хӀиттийначарна, сан бала кхаьччарна, массо а меттигера, Дела реза массарна хилийша. Со цигахь хилла вац, Умар. Хьо вахана лела суна, сайл хьалха. Дела вара, хаза нехан санна суна хаза хетта боху. АллахӀ Дела ву-кх, ша дерриге сан дог массо а гуш дерг. Дела реза хилийла массарна. Дела реза хуьлда шуна, вежарий. Ша дерриг хӀума аш лелош ду шуна. Вай шуна са гуш хийла сагӀа доккху, хийла сагӀина хӀума ло вай, Умар-Хьажа. Маьждиг, хьуьжар деш. Вай цхьаьна хоуьйтуш дац, бакъдерг аьлча. Вай Дела. Вай нах, суна цхьа нах бу суна поддержка еш. Со ле интересный хӀумаш лелош вац оцу чохь. Просто сайн болх чу хуьлуш ву со. Ну, дуккха нах бу вайн поддержка еш. Царна Дела реза хуьлда ала суна. Вай мел лелош долу хӀуманна юкъахь именно шу ду шуна. Шу юкъалоцуш ду шуна. Каждый сагӀина юкъахь ду шуна шу, Дала мукъ лахь. Суна цхьа а ма ала дара. Ас сайна доьхуш дерг, и со ма сайн доьхург дехна ваьлла ву, а бакъду, и элчан уммат тӀера дийна, массо а цомгуш мел волчун, таханлерчу дийнахь гӀайгӀа-бала мел ерг, таханлерчу дийнахь тӀебеана болу сингаттам, оцу массо а хӀуманна, оцу веза хила волчу Деле шу цигахь ас йоккхуш йолу гӀан, шу дегӀар бен кхин ца болх хир болуш бац шуна, дӀахаийла шуна.